Sarabanji and her DPP knows. Ndojokera ku polisi komwe kuliyona ndi Stone Mamadi. Ndofuna ndiyankhulirepo zinthu ziwiri zitatu. Choi pali anthu ena achikaguluka anthu ena ache timazitenga kuti ife ndifa DPP kwambiri. Ife ndomwe talowesa DPP mboma. Chakuti abale madzi akatayika saoleka ya. Anthu omwe anapita ku MBC sizisiru kapa ndisopanda nzeru ali ndi uzimu wawo. Ndizonadi mwakuona kwanu chifukwa choti anthu ena ache mukangomva nkhani pa social media mumayithamangira ndikuyiweruza musanafufuze kuti chomwe chinachitika kuti anthu amene akafezeke ku MBC ndi chani. Lero mukombera manja asogolera amene ndomwe mukunena kuti amangidwe kumene amene amangidwe DPP yasopano DPP yasopano. Guys, come on. Inuyo mukanakhala kuti mwaona zomwe zachitika sibwezi mukulankhula choncho. Tikumapasa adani athu matama. Apolisi ena omwe akuchita kuziwa zoti ife tili pa ulendo ntchito yathu ikutha akupanga zinthu zonena kuti awalange anthu a DPP. It's very embarrassment. Ndikhulupirira kuti Stone Mamadi oloyona malonga ndi anthu oti amakhala konkuno sangathawe. Ola polisi akanangotenga mafoni namba kwayimbira akanapita ku polisi. Koma do you know kuti manyumba mwa anyamata amene munapita a polisi mwina malandi gulusa mwina atatu anthu kulowa ku mipanda ndi mifuti mukuona ngati ana awo kapa azibale azikazi awo manyumbamo amva bwanji kukhala ngati makrimino. Pomwe masiku apitawa anthu ena ache amakhapa anthu kugwirira anthu. Apolisi kumamenyedwa munthu apolisi akuona. Apolisi sanapangepo zomwe apanga izi lero kwa munthu oti sanamenyedwe kasakula palibe munthu wammenya. Anthu anapita kumene koko palibe wamenya kasakula umodzi. And ku MBC kuli ma kamera amajambula. Akasakula ngati amenyedwa anthu akatenge footage ya ku MBC ionese pomwe amenyedwa akasakula. Koma tili ndi chisimo kuchipano kuti mathamangira kwambiri kumapasa adani athu kuti aziombera m'manja. Apa tikuonesa weakness ya chipani. Olo muta amanganya mara mukuona ngati zomwe zatuluka ma social media anthu asiya kulankhula. Poti anthu ali ndi target oti azingona zolakwisa za DPP aziyankhula amene angalankhulire. Sono apa ifenso tikuonesa ngati tikupanga zabwino osazoti tikuononga tikuwapasa anthu amphamvu kwambiri. Ino ndapita ku planta ya polisi. Wa polisi wina wachochita kuoneka kuti uyu ndiye watambala. Weni olo mafunso mama afusa inayona zonse mphana ndi zomwe zachitika. Futa amwene ngati mwina apha munthu wina wacho kuti kasakulayo ndiye ndi president wa dziko lino. Apita wamthalika ndiye ndi kape. Anthu omwe anapita umene koko amakadefenda zina ya IPM. Munthu amene uja munthu wina aliyesa makonda DPP sangazukere kupanga support zomwe amapanga kasakula. No, never. Kodi lero kasakula oneka wabwino lero? Kodi ife titachoka mboma achisale mene amamangidwira? Amamangidwa kangati? Anthu munali kuti? Ifeyo ineyo ndinamangidwa apo kunena kuti ndinaba t-shirt ya MCP. Apolisi ache omwe watu. Ndana anazuka apo ndikumayankhula. Akasakula amene amatuka na APM ni mabunga angati omwe amazuka ndikumayankhula. Kunali mabungu esolankhula. Olo amene watu langani amisa kamati amisa. Anamba azuka ndikwa zuzula kasakula kuti asiye kutukwana amene amantukwa ni IPM muja.
lero anthu muli apa malo mopanga kondemu mwajijirika apa anyamata apanga zolakwika. We need new DPP. Which new DPP do you need? Someone you are not even here, you are very far. You don't know what is on the ground. We need to protect our party. We need also to protect our leader. Koma zolo mukupangazi mukuzolowesa chibwana kwa basi. Chibwana cheni. Ifeyo tibati munthu wa DPP akamenyedwa kupita ku polisi kukasuma amamangidwa wa DPP. Anthu ena osamangidwa pakalero. Lero apolisi omwewo mu 2019-2020 mdziko muno munali mademo amene achakwera ndi gulu lawo ankati Peter Mutharika dziko lilankanika kuyendetsa tsankho komanso kukondera polemba ntchito ndi chuma kusokonekera. Amatsogolera mademowa anali Timothy Ntambo ndi wachiwiri wake Gift Trapens mbungwe la HRDC. Ndiye ndikumvaso kunena kuti pali upo umene ukuchitika kuti abwerereso azipangitsa mademo. Ndikuwuzeni inu amene mukukhala pasi ndi ziwembu zanu kuti ulendo uno amalawi ife mukunama. Tiyeni pansewu tikaonane pomwepo. Andi musanapite kumademoko inu HRDC ndingokuchenjezani kunena kuti pamachitika akazikwanje kukaniza mademo simmayankhula chilichonse. Mukhale chete musamayankhule chilichonse. Pasapezeka wina mphuno B kumana kuti mupita pansewu amabungwe ili munatipusitsa malawi kokwana. Munangonenepesa mimba zanu. Lero munalephera kuyankhula chifukwa mwatengatenga ndalama ngongole kunifi inuyo. Andi mademo ankachitika 2019-2020 pansi pa Timothy Ntambo ndi wachiwiri wake Gift Trapens. Fandi ya ndalama imachokera ku MCP. Mmodzi wawo nali ine mkatimo kuno kukaronga. Timothy Ntambo kumene umveko ngati ndikunama ubwerepo era utsutse. Gift Trapens simumatiyendera inu kuno. Lero kukubweraso ti mabungwe tina mukupanga maupo kuti muyambe kufutitsa Peter Mutharika. Sizitheka zimenezozo. As long as ine right on mangochi ndili pano sizitheka zimenezo. Ndikuwuzeni kumene mukupanga nawo zakukanikani anthu opepera nzeru ili anthu opasa bize dziko. A Peter Mutharika fatsani mufatse amalawi agwira ntchito okha. Palibe amene azunguzeso pano. Palibe chakwera boma anampasa anthu. Tinampasa walephera eka ndi nduna zake zobalalika izi. Amalawi tikhale chero. Peter Mutharika wangorowa pa folo kukhala president wa dziko lino. Chakwera anatha mwezi akubalalika kuti asankhe cabinet Chakwera uyuyu. Chakwera ofoira uyu ndi MCP yake imene ikupita kwa kuthai. Palibe njira zoti mupange amalawi akumvereni. Tiye nazoni pitani pansewu pa amalawi ayankhula. Mukungoti mphuno B muziti tipanga mademo akwanise mapromise 1 week. Anthu oyipa opotoka nzeru ili anthu anyawini ndifake mmanyera ku State House iko nzeru zawo chitsiru zimene mukupanga izi. Mwaononga State House ndi kuonetsa khalidwe lanu lonyasa lozipaka manyi. Mukapaka manyi nzipupa za ku State House kupwasula mapaipi. Anthu opanda nzeru anthu ochititsa manyazi. Ndiye ino tiyeni pansewu. Tiyeni chenjezo langa ndili kwa
maminista atsopano a MC a DPP kunena kuti sizotheka mupasidwe wachitetezo amene akukukayikitsani muli ndi ufulu inu achaponda amwanamveka ana Fred Gangata ndi cabinet yonse imene ibwere kweli asete uku setting sikuchitika bwino ya security yanu muri Longwe Central Region IMCP sakumvesa kuti atuluka mboma kana ni ochenjera maminista atsopano IMCP dziwani kuti boma munatuluka ane munatuluka forever njira ili yose mungapange siziteka amarawe anadzuka ine ngati comrade Lighton Mangochi ndikuchenjezeni tingongole munatenga kunifito ino amabungwe amipingo ma 6 billion munakhululukira nawo amenewo mulowa nawo ku prison a professor sankhani cabinet modeka asa kunjenjemeretseni wina aliyese ife makomrades tilipo tikutetezani pitani panse uku tikakumana kongo